ye guẹ ghi gia ye fi yi. Ẹgia sẹ a he ye owa. Ọ ru ọna. La rhe dẹ agbọn na sẹ ẹgọ yi. Wa miẹn yi, ne ọ na sunu ugbẹn egbe vbene ọ wu. Kpẹgbe! Wa wẹ yi. Iye, egbe ma mwẹ afian, afian mwẹ, ọ mwẹ ne egbe mwẹ ya ru mwẹ. Emwi ne I wẹ ne u wẹ nẹ? Iye. Ah. Aiyuẹ. Aiyuẹ. Ẹ i mọ biẹ ọ. Mẹ sẹtin biẹ egbe unu ne ọ gbe iye vbenian na. Wa ghọ na o. Adesuwa, ọ ovbi mwẹ. Adesuwa. I, nene Adesuwa, ọnii, agbọn ẹmwẹ uhunmwu, agbọn ẹmwẹ uhunmwu, ọ na sikan lele okpia. Ọ, ẹdẹ ne ọ wa, ẹdẹ ne ọ khian dẹdẹ uwan vbe agbọn, iran vbe ẹdẹ ni te iran khian ku didọ khẹrẹ. Mẹ ẹdẹ nian, mẹ ẹdẹ ne Adesuwa vbe ẹdẹ, ya khama iran wẹ obọ iyẹn vbe ọ khian vian o, ẹ i khin. Iran mu iran ua, iran ye iran okhian odieke. Lare wẹ na rhunmwuda ne ọ ma ma na. Ọkpa ne I ya rhie vbe aban, ya viọ ẹre otọ rre. A je kpele ya viọ ẹre. Ah! Iye mwẹ, iye mwẹ. Lare, wẹ khian tama ẹghẹ ne a gie vbe ọhunwa. Wẹ khian tama ẹghẹ ne a gie ọhunwa, wẹ khian tae. Ni baba na wẹ gbe ọmọ wẹ gbe ma ra yẹn. Egbe ne ọ ma rran wẹ, egbe, ọ khian tama ẹghẹ ne a gie vbe ọhunwa. Gbe, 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 agbẹgbọn ne wa bọ la wẹ gbe. U di ru. La ọre igbe mwẹ o. Ẹ i gbe mwẹ ye, egbe ma rran mwẹ. Te I gha zẹdẹ ukhunmwu igho egue mwẹ, la ọnii u ghẹ i gbe mwẹ o. Sọmwa mwẹ ovbi ọvbokhan mẹ khin. Ovbi ọvbokhan, ovbi ọvbokhan khin, u rhie ma ni viọ iwe. Ovbi ọvbokhan khin ugọe, wa wọ giẹ. Ih! Wa na khin. Wa vbe ghe emwi ọkpa o. Lare, ọ ma muẹn, orhirhi ma gbe kọ wẹ. Erhan ghi mẹ, wẹ na sẹtin wa dididi, u na viọ imẹ erhan. Erhan ọkpa nẹ wa kẹ vbe ọkpa ni vbe a ya lele rae. Ọ wẹ viọ ẹre. Talẹ mwẹ rrọọ, I dee. Gọe, wa miẹn ọpia na. Wa rhie iran nian, a da ghu rrie o, ikpẹkpẹ ghu rrie o, ekẹ ne ọ khọn gha rrie. Wa miẹn, ye gie wa do ya gualọ erhan, do ye erhan ne u viọ ẹre na. Do wẹ na ye erhan ne u viọ ẹre na. Hẹ. Iye, ke ne ọ vbe gha je, ẹdẹ na ya gbe si evbare ima re o, ikpolo iyọkpọ itẹra, ọzọ ya vbe iye mwẹ, emianmwẹ ni ghi ye, uwẹ na ya, u na ye gba mẹ guọvbe o, uwẹ na ya, tu ye ya ta gbe mwẹ. Iye, la wowo, ke ne ọ ya gha dee, iye mwẹ ma he rrie evbare. Uwẹ ẹpẹ ọkhin ne ọ rhie ẹho, ẹpẹ ọkhin, a khian. Ya wẹ na gu mwẹ mẹ, wẹ gha i sẹ odọ, u na erha gu miẹn vbe odọ, a i ju gu miẹn vbe odọ. Ka miẹn ẹgbẹe ọmwa na wọn, iran gha dukhunmwu nuẹn. Dukhunmwu wẹ ma rẹn o, iran sẹtin dukhunmwu nuẹn, iran dẹ nene egbe a rhan wẹn. Sokpan ne ọ ghi mẹ vbe uwẹ re, ọ ye wẹ ya wẹ erhan gu mwẹ. Ọnọkpa mẹ wa rẹn, wa na je, ma khian gọ. Iye mwẹ tama mwẹ, ọ wa ye ugbo vbe dekẹ, ọmwa ne ọ ye ugbo vbe dekẹ o, ẹ ghi sẹtin sẹ owa. Ẹna ekẹn, la ọnii u ghẹ gie mwẹ erhan uwu mẹ je o, egbe ma vbe rran mwẹ. Wa vbe ghe ovbi ọkhan kpako. ghẹ o, wẹ na nẹ ẹmwẹ na. De emwi ne ọ lọghe uwẹ yi? A, a wẹ vbe rhie muẹn, obi. A wẹ na gu mwẹ, ọkhọn ruẹn wu ye odọ. Ọkhọn ruẹn wa la odọ wi wa, ọnii ma ke dẹdẹ kan ẹmwẹ yeye, wa mu ama yore, ọ ma ma la odọ wi wa. Wẹ ghọghọ, u gha sẹ odọ na dekun iyuẹ vbe odọ. Wa ghe, a gba ọghe wẹ nian, ọ vbe werriẹ khẹ wẹ ne u mu a die owa. Wan, a khian. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ, ẹ i gbe ẹdẹkẹn, ẹ ya ẹdẹkẹn. Wẹ a sẹ odọ wẹ ne ọ khama erha vbe iye, emwi ne ọ sẹ ne ọ na viọ vbe erha levba ẹre, wẹ ne iran gu mwẹ nọ ẹn. Ain, iye erha mwẹ. I te wa rra ọmọ eva wa na na. Ẹgun wẹ gbe bẹghe wẹ. Wa ye ulẹ, ulẹ vbe okhan wa la ẹmwẹ na rre. Gẹgẹ, u ya hu erhan gu mwẹ. Khama erha vbe iyuẹ. Wẹ u viọ mwẹ na. Wẹ ne iran gu mwẹ nọ, di fi erhan ni iyuẹ uhunmwu. Uwa vbe evba na? Erha uwa vbe iye uwa ma tama uwa wẹ a i gbe vbe deke? Ẹn?